drugs tei kethek mani bai hakchal khai tonnani bagui tei hukumu mukumu rokno nargui puarnani nahar mongo koloi youth society ni lua jemung bai angna thangni tongo koloi khodani puila thang tei hukumu panda Chashar 27 Mei 2023 Halmariwo khoi hangkoni telemora khasha mongol kamyo khlajaknai o naithok panda Pandana chengsi rinayamni manjaknai koloi khodani rai okra bonang mongol podok koloi narwai okra angni manjak phainai TTN sini sha khamtei malmata bedegni samungtarnai adon bonang komol koloi tei narwai motamungbi manjak phainai hasteni kerang kokchapnokni adon bonang bisujit koloi tei bo tongbainai koloi khodani koloi youth society ni kuchungtang okra ro Halo fungni damsuku tamsu misimino jengjangnai koloi khodani hukumu thangmung batalemung ni thayangkha khoi hangko telemura khaija mongol kamini mojang monji koloi ni noklawo Yagulo sharik dam tham tamsu nisimi khoi hangko telemura khaisa mongol kamini hachukhuri community holnogo chengjaknai koloi khodani hukumu mosamung rujabmung akuro jaduni shamon khorang khnawa Haike joto lukolokno pando phai manjana bagui koiharka koloi youth society ni khasingtei o pandawo fandiwi awimung khaini rogongkha hapin tibitei yakhrainai no